To je zdravica je bicikl, ali pošto jedino ovdje nemamo bicikla, onda imamo više bicikla. Zato sam došao ovdje, da ne mislite da sam ja nešto to. Znači ovako, zdravo da si mi biciklo, vjerni druže na drugu. Zdrav si mi prednji točku, putovođo, pouzdani. I ti zadnji što ga uporno slijediš, zdrav da si mi. Zdrav da si mi kormanu, kočoperni, oslonče moj čvrsti. Zdrav da si mi lanče, što istim putem prolaziš, a na dosrdu se ne želiš. Zdrav da si mi, ene se druže, pa nastavljam me. Zdravi da ste mi pedale čvrste, koje pritisak nogu trpite, a ropca vam ne čuje. Zdravo da si mi biciklo, vjerni druže na drumu. Zdravo da ste mi družino, što bicikla vozite. Živjeli.